Mae'n rhyfedd pan i chi'n meddwl am eisteddfodau perffaith. Maen nhw'n aml iawn a brychau arnyn nhw. Dwi'n meddwl am eisteddfod y bala. Pawb yn dweud, oedd honno'n eisteddfod berffaith. Ond oedd na ddiffyg teilyngdod yn honno hefyd. Ac yn hon, un o'r eisteddfodau perffeithiaf yn y ddegawd hyd yma, mae na ddiffyg teilyngdod. Felly, er bod na dri ohono ni ar y llwyfan, does na ddim angen pedwerydd. I ni yma, gyda Dafydd yn mynd i arwain ar drafodaeth ar gerddi Ifor. Nath ennill y goron yn llwyr heiddiannol. Mi faswn ni yn edrych ymlaen i ddarllen yn Taliesin gyfrolau gerddi El Rei sydd yn mynd i gael eu cyhoeddi yn Taliesin maes o law. Mae'r sybrydion wedi bod ar led ar hyd y maes pwy yw El Rei, ond dwi'n credu bod ni'n weddus i fi ddeud hynny fan hyn. Ac wedyn, mae Llyr Gwyn Lewis yn mynd i adrodd gyda gweddill y cystadlaethau yn fras. Nid pob peth, y pethau llenyddol yn benodol. Ti'n mynd i edrych chydig ar y pethau drama neu mond y pethau llenyddol? Dwi wedi taro golwg, ond be ni'n mynd i ddweud am y fydol drama, wrth gwrs. Dydy'r drama ddim yma yna chdi. Nac di. Ac felly dwi'n mynd i drio lliwio'r ddau ohonyn nhw. Fel hen wraig yn bugeilio o'n ifanc. Dyna fel dwi'n teimlo bod yma beth bynnag. Mae'n ddiwedd wythnos hir. Wel, i ni'n falch o weld i fod yn y gynulleidfa, dwi wedi fy nghyfareddu gan y cerddi hyn, mae rhaid i fi ddweud. Well, pwy sy'n siarad wrth dwi'n pan mae'r cerddi yma gyda ni? Mae Sean Jobbins di galw Ifor yn cliché free poet. Ond mae'r cerddi yma yn llawn o bytiau sydd ddim yn clichés, ond yn glipiau bach cyfarwydd o'n traddodiad llenyddol ni o'i gwr i bob pwrpas. Mae'r bardd sy'n yn ymwybodol o'i draddodiad yn dioddo o'r clwy maen nhw'n alw'n deja vu. Ym mhob sefyllfa, mae geiriau beir ddallenorion sydd wedi bod yn y sefyllfaoedd mae o blaen yn canu yn ei benno. Ac mae hynna'n nilltuol wir wrth i Ifor edrach ar ffigurau'r cyfrifiad gafodd i cyhoeddi. Fel mae teitl un o'r cerddi'n deud, 11, 12, 12. Mae'r gerdd honno'n cychwyn, biom yma o'r blaen, y môr, y merwino'r tir, a'r ser, yn syrthio. Ac mae'na gerdd arall, hen gapel di henwi. A dwi'n meddwl bod hon yn darlunio yr thema yna, lli, o rhywun yn y presennol yn edrach ar y gorffennol o'i gwmpas o'i gyd. Ac olion y gorffennol yn gwneud iddo fo gywilyddio am y presennol yma. Mae honno, mae'na gofeb yn yr hen gapel yma sydd wedi cael ei droi'n dafarn. Honno'n deud cysgawns mewn hedd, ond jukebox yna, nid ym yna. Mae'n cael peint wrth y bar lle cafodd ei feddyddio. A wedyn mae hynny, mae'r gorffennol o'i gwmpas i gyd ac yn gwneud iddo fo gywilyddio am y presennol. Terfysg ydy teitl y dilyniad, dyna ydy'r pwnc. Ond dwi'n meddwl bod Ifor hyn wedi dweud, dydd Llun, mae diffyg terfysg sy'n yma. Manifesto ar gyfer terfysg o bosib. O bosib, ia, ia. Mae yna synwyr yma bosib bod dadfeiliad y Gymraeg yn rhyw fath o broses. Ie, proses anorfod, dyfa, na fel o'n i'n teimlo. Mae'r cerddi yn affwysol o drist ydyn nhw. Maen nhw'n rhoi trymder arno chi os ydych chi'n darllen nhw. Mae'r gerdd glaw yr enghraifft yn cerddoriaeth gyntaf ein gwlad oedd pitran y glaw yn y coed. Wedyn mae sŵn y glaw yn y gerdd honno. Yn pobol ni cyn hyn wedi bod yn symud yn ffraith rhwng cawodydd yn dygymod efo'r cawodydd. Ond bellach, mae'r ddrycyn mor ddrwg. A mae'r dyleddau cerddorol yma, symffoni anghysau'n storom. Hwnna wedi plygu'n pennau ni erbyn hyn. Mae yna gerdd hefyd lle mae o yn defnyddio yr hydref er mwyn darlunio ella marwolaeth yr iaith, y dail. Fel llythrenna'n hedfan, yr wyddor yn datod, yn holl iaith, yn holl bodolaeth ni yn raflo fel dail yr hydref. A mae'r hydref yn rhywbeth anorfod yn dydi, a mae hwnna'n drist iawn, dwi'n meddwl. Ond dyna di
sydd wedi'i ddweud yna, yr teimlad yma bod ni wedi bod yma blaen, dyna wedi gogoniant y cerddi yma, dwi'n meddwl ydy'r hen deimlad yna, dyna ni wedi bod yma blaen, ond eto fel mae cerdd fatha entropy yn ei ddweud bod godi rhywbeth newydd a fydd hefyd yn disgyn yn ei dro, mae'n broses gylchol yn dydy. Sy'n neud i fi feddwl am, dwi'n meddwl bod y gerdd ystod fflir yn arbennig, a'r ddelwedd yna o'r grisiau fel rhyw gorcyn gwyn yn, yn ceisio, ceisio cydio yng nghorcyn hen hanes. A beth sy'n ynharo fi am y cerddi yma hefyd ydy mor amserol, mor gyfredol ydyn nhw. Cerdd fatha bathodyn Cymraeg, dwi'n siŵr mae'n drafod wedi bod ar hyn yn y misoedd diwethaf yma, a mae o'n syndod i mi rywsyd bod i fod wedi llwyddo i gael y cerddi mae i fewn cyn dechrau Ebrill, ynddo, hynny di, sy'n wedi gallu sgrifennu ddoe mor. A dyna pam, dwi'n meddwl, chyfa, mae rhywun yn cael ei atgoffa o illa cerddi yn y gorffennol, cerddi Iwan Llwyd ar ôl dydrithiau 79, ac mae fus o ar y botwm ar y zeitgeist. Mae'n sawl cic gas iawn yma at yn mynd syndod ni. Fel cynnydd, mae'r gair swyddfa, dwi'n meddwl, yn brifo y diffyg terfysg mae eto. Mae fi sy'n bugeilio'r ystadegau i corlannu yng nghynteddau'r cyngor. Y sawl o hynny ni gyd yma'r un, mae'n debyg, sy'n yn swyddi yn rhinwedd y ffaith bod ni'n Gymraeg. Yn rhinwedd yr iaith, da ni'n bugeilio'r ystadegau. Fatha sa'n ni'n curadu y dadfeiliad yma, lle. Ac mae o yn trio agor dro'r yma, yr is ymwybod, ac isio i ryw weiddi i sgrech ddod allan, ond ni ddawr waedd a rhaid cair dro'r mor dawel a thaclus a chlic ar gaead arch. A mae hwnna'n drawiadol iawn, a mae yna ger drawiadol arall, sef hynlle. Lle yr hynlle yma, mae'n hynlle, mae yna ormodiaeth fawr yn felly, mae'n disgrifio yr hynlle ofnadwy yma. A'r testyn ydy, er bod o'n deffro'n chwys i gyd yn ceisio llyncu hanner stafall i wasgymaint, y cwbl sy'n gwneud iddo fo'r swydo ydy'r syniad o drio siarad Cymraeg efo'i gymydog wrth godi llefrith o garreg drws. A mae hynna'n dangos rhywfaint am yn llwfrdra ni, dwi'n meddwl. Gael ydy beth am y gerdd hwnna'n benodol hefyd, o'n i'n gweld bod un o'r beirniad wedi nodi bod chyder ar ddechrau'r ail bennill, i mi mae'n beg iddo fo, mae'n begwn. Bod o'n glyfrwch di angen, dwi'n meddwl bod o'n wych ac yn hynod o fachog, felly... Ie, yndi. Ond drwy'r cerddi i gyd, mae gen i fod lygad am ddelwedd dda, lly. Yn hoff ddelwedd i ydy tinnitus diwylliant arall yn merwino'r clyw. Y syniad yma bod yr white noise yma yn y cefndir o Saesneg drwy'r amser yn boddi allan, mae gen i ffrind sy'n dioddau o tinnitus go iawn, ac mae'n beth erchyll iddi hi, oherwydd dydy hi ddim yn gallu ymlacio fyth, oherwydd mae yna sŵn anifer drwy'r amser yn y cefndir. O'n i neithiwr yn Edward H. Davis, a'r peth oedd yn neud fi fwyaf hapus oedd mod i yng nghanol torf o Gymru, a mod i ddim yn nabod chwarter y bobl o fynno. Dwi wedi cael y teimlad â sawl gwaith wrth yma. A mae mor braf o'ch bod chi'n mynd i'r rolau lle ydych chi ddim yn nabod pawb sy'n yn siarad Cymraeg. A hwnna mewn ffordd ydy'r hyn mae Ifor yn trio i ddeud. Pam da ni mor llofr a llywedd yn wyneb y fath greisys sydd yn gwynebu ni. Ac i ni'n plodio, da ni'n iawn, mae'n swydd ni'n cael ei diogelu gan grant, da ni'n mynd i fwrw iddi, cyhyd ag gallwn ni, cyhyd ag y bydd siaradwyr. Ac ella, tra byddwn ni ddew bydd hi'n iawn, mae'r un math o sgwrs ag oedd capeli'n cael 20 mlynedd yn ôl, o, fydd y drws ddim yn cael tra fydda i. Ond beth sy'n digwydd wedyn, dyna'r her sydd yma. Ond mae yna gerdd o'r enw protest, a da ni'n meddwl, reit, cer protest, be ydy'r gweithredu'n digwydd, ond mae'r protest sy'n y gerdd honno, mae'n hollol ddiffrwyth mewn ffordd, rhwygais y geiriadur, mae'r mingem y geiriadur yn cracio fel tydlen a mynd y geiriau'r gerdded, ond ddaeth neb heibio i weld blerwch fy ngweithred. Mae'n weithred symbolaidd, ond dydy hi'n gwneud, dim byd mae'n cysuro ni efallai, ond... Cysuro'r gweithredwr yn unig. Yn unig, ia, ia. Ond eto mae yna, dwi'n teimlo, erbyn y diwedd, mae'r casgliad ar ei gryfa, ond erbyn y diwedd mae'r mwyaf obaith hefyd, dwi'n meddwl. Mae'r llinall am
Ceilog Milchen, mi gannaeth am fod rhaid iddo yn dod â ni nôl y fanna, dwi'n meddwl. A beth dwi'n... Beth sy'n wrth y modd i efo'r y gerdd ola, di bod na ymgais ar ôl ella'r edrach tuag i mewn yma ar ein cyflwr ni, ymgais wedyn i osod Cymru a'r Gymraeg mewn cyd-destun ehangach o fewn ieithoedd y byd, dach chi'n meddwl, y byd yn gan i gyd a bwlch enbyd yn ei harmoni heb nodau yn halawn unna. A lle yr iaith Gymraeg mewn cyd-destun ehangach, dwi'n meddwl, yn wefreiddiol ar y diwedd yna i mi. Wel, mae'n codi ni i edrych dros y pared, ydw e. Mae'n neud i ni feddwl, tu hwnt i'n pared bach ni, ffiniau maes yr Eisteddfod, er mor ffantastig yw'r wythnos hon, maen nhw'n gerddi eisteddfodol heb eu hail. So chi'n meddwl am set o gerddi sydd wedi cael eu hysgrifennu i'w darllen yr wythnos hon ac wythnos nesaf pan fyddwn ni wedi gofio mewn gatre o fan hyn. Maen nhw heb eu hail, achos chi'n gweud, mae'n dangos i ni yn gwendidau ni, y cyngen, y pren sydd yn haflunio ni, ond sydd hefyd yn gwneud ni'n gryfach mewn ffordd os i ni'n gwrando. Dyna pam dwi'n hoff iawn o'r gerdd Bathodyn Cymraeg. Dwi wedi cael y drafodaeth hyn gyda nifer o weithiau efo pobl pam ddylwn ni fod yn dangos mod i'n gallu siarad Cymraeg. Byddai fe'n well bod pobl sydd ddim yn gallu siarad yn ymddiheuro nad ydyn nhw'n gallu. A Bathodyn yn dweud, so sorry, I'm not a full cyfranogwr of the diwylliant. Chi'n gwybod? Dyna ddylen ni fod yn cael, ond i ni wastad yn gorfod dweud, sorry. A ddyliau ni ddim, drwy afiaeth chwildroadol yn unig y mae llwyddo. A ni'n clywed atyniau fyna o weld Ifor ar y teledu, dwy ddegawd siwr o fod nôl yn dweud, fydd y chwildro ddim ar y teledu gyfaill. Mae'n rhaid i ni ar y traed yn hunain godi lan a gwneud rhywbeth. A gwneud rhywbeth mawr yn gyflym. Mae y bron a bod yn fersiwn farddonol unfed ganrif ar hugen o ddarlith tynged yr iaith. A rywydd. Mi allaf fod, os ydym ni'n gwneud rhywbeth am y peth. Wel, nawr te. Mae yna gerdd arall yn y dyluniad sydd yn sôn am ddigwyddiadau celfyddydol. Sonnet Lumière ydy, yn Ffrangeg yn werthus, sori. Ac yna disgyblion y ddeithans gyda grant a gweledigaeth i'w canlu. Dwi'n bod y llinell yn gret. A maen nhw'n gosod y taflunyddion yr uchel seinyddion ac y lluniau hen ddynion efo locks yn clust. Ar hen ragedd yma ar waliau gwyngalch. Rhyw fath o installment celfyddydol. Cwbl ddi bwrpas yn deud dim byd mewn ffordd. Ac mae'r bardd ar y diwedd eisiau cael hyd i'r switch. Ond mae'r gerdd yna'n codi'r cwestiwn. Reita, be mae'r cerddi yma yn mynd i'n ysgogi ni i wneud? Be ydy'r pwyntiau gweithredu o'r cerddi yma? A mi fysa'n hawdd i'r beth fel yna fynd yn bregethwrol, dwi'n meddwl, ond nid yma a nid yn llais i fod y plen, achos mae yna gymaint o... Yr hiwmor yna, dyn ni di arfer, dwi wrth y modd efo'r hen wraig o blanaid Labrador yn gweledigau, dwi wrth y modd efo hwnna. Mae'n disgrifio y beirdd yn ymryson, ond troi fel mecryll newydd i dal mewn bwcad. Ie. Ti yw'r heini. Ti yw'r heina. Beth sy'n gwneud fi'n hapus, os e gweld pob un o'r ystadegyn brawychus, 100 drwy Gymru sy'n astudio lefel A Cymraeg yn cael darllen y cerddi hyn yn eu chwythnos gyntaf nhw'n ôl yn 62, beth bynnag maen nhw'n galw 62, blwyddyn tair ar ddeg erbyn hyn. Mae hwnna'n ddo'i hunan yn astudegyn digon brawychus. Dwi am i ddeud eto, y 100 sydd yn astudio lefel A Cymraeg drwy Gymru gyfan. Mae rhaid i ni feddwl beth yw, fel ti'n dweud, beth yw cynhysgeth cerddi hyn o fan hyn ymlaen. Diolch yn fawr i chi'ch dau.